Koj txiv, kuv nthua nroj mas koj mam tsis los na los? Koj qi muag kuv mam tsis koj yom, mam qhia koj. Qi muag tsis na. Qi muag kiag mas. Koj es cas tseem ua tau xu siab luaj thiab los? Dab tsi na? Koj mam saib mas, dab tsi na? Cas yog kab nyuam dev ne los? Tsis yog, koj niam, ruaj muag kiag saib xwb. Mas ntxawg, zoo siab dhau os, zaum no ces kuv tau siab kub coj ua mas ntxawg, koj yuav tseg ib txoj xyoo tes rau kuv ntag. Kuv txoj xyoo rau twg? Npau suav xwb. Xav tias ntshe tau xyoo tiag na yog npau suav xwb. Kuv tawm luaj ne, ua twb xav tias ntshe zaum no ces mas ntxawg yuav kiag ib txoj xyoo rau kuv es kuv tau coj kiag lawm los ho ntuj tseem yog npau suav xwb na has. Ub, ntxawg mus dab tsi ne? Tsis mus nrhiav nws ho, qhia nws ho. Mas ntxawg, mas ntxawg, mas ntxawg. Ub, pem twg ne? Mas ntxawg, mas ntxawg. Ub, mus qhov twg ne? Hauv tsev no los tsis pom thiab. Mus twg? Ab, los yog nws mus. Ntshe yog mas ntxawg mus yuav siab kub rau kuv tiag tiag es kuv thiaj li npau suav pom kag. Tej zaum yog, rau qhov tias ntu no yeej hais ncaj tias kuv yeej tsis tshua mus ua si sab nraud es kwv los vam kwv yeej tsis tshua nyob tsev thiab. Ntu no kuv yeej nyob hauv tsev, kuv yeej yog ib tug niam tsev tej lim thiab tsim txiaj lawm. Ntshe ntxawg pes yuav xyaw rau kuv tiag tiag. Nej mus tos seb. Ua cas es yus tus txiv twb hlub yus los yav tag los yus niam ua tau li ntawd rau yus tus txiv ne? Ua cas khaws los nws yuav txoj sia loj loj yam li kuv npau suav pom mas. Ntshe nws haj tseem yuav tau txoj loj tshaj hauv kuv txoj kev npau suav thiab. Ua ntxawg, koj los los? Yog no, koj txiv koj mam tsis los na los? Koj niam, kuv pais tom kwv tij los na. Koj txiv, koj txhob dag kuv mas, kuv paub tias koj mam tsis los kawg mas qhia kiag. Tej niam muaj dab tsi qhia na, tsis mus tom kwv tij tiag mog. Ces pheej tseem dag na, yuav los ces kav tsij muab rau kuv xwb mas los. Yuav dab tsi, yuav txiv na. Koj txiv, kav tsij thau kiag los mas. Tiag ho, tej mus tom kwv tij los no, koj es niaj hnub nyob pw li pw li, twb tsis ua noj ua haus li. Tsis muaj mov noj tsis mus nrog lawv sab laj na. Kuv sab laj tsi na, es koj txiv qhia kiag mas koj pais yuav dab tsi rau kuv na. Koj paub tias puag ta kuv pw kuv npau suav tias koj yuav ib txoj xyaw kub los rau kuv ne, puas yog koj mus yuav xyaw kub rau kuv tiag na los? Ho yog, ntshe koj nyob hauv tsev koj npau suav ntau xwb os. Tsis muaj mov noj, kuv mus sab laj tom hlob lawv seb yuav ua cas na. Txhob hais ntau, nqa lub txiv no mus xwb tau noj xwb. Tej txiv no txiv dab tsi? Khaws nrad los xwb. Khaws noj tuag ne. Cas noj tuag na, thaum kuv ua hluas nraug kuv twb nrog hluas nkauj noj noj. Hais thaum twg thaum twg mas hais raws hluas nkauj. Koj niam yuam kev, tsis muaj li ntawd. Ib yog lub txiv no kuv los nrad mej yuav nqa, kuv nug tias noj tau no kuv kom lawv faib ib lub na. Es koj tsis yuav xyaw rau kuv tiag tiag los? Nyiaj no tsis muaj na. Tseem yuav nqa lub xov tooj no mus cas tom hav seb puas lawv me ntsis txhuv rau wb ua hmo noj na. Cas koj mus npau suav loj tag npaum, npau suav loj npaum koj ho tsis rau siab khwv thiab. Koj hais tsis ko rau kuv na los? Koj yog kuv tus txiv na, koj twb tsis coj kuv ua noj ua haus ne, koj tseem hais ko kuv thiab. Thaum kuv niaj hnub pw no los twb kuv yoog koj xwb mos. Thaum ub na kuv mus quaj na, koj tuaj zij kuv los yuav, kuv sawv ntxov los koj niam hais tias ntshe kuv mus ntsib kuv tej quaj hluas nraug. Ho kuv nim no khwv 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 tsheej tag hmo los koj niam tias ntshe kuv xav xav nyob tsheej tag hmo kom tej hluas nraug tuaj tham kuv, kuv thiaj li pw ntxov sawv lig ntag. Cov no ces koj hais tias kuv mas tu nkeeg os. Yog, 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 yog. Thaum kuv zij koj los na, kuv Kuv hlub koj kuv cia koj nyob kom koj tau so xwb na. Tsam ib ywg koj niam hais tias mus ua nyab peb tag kis xwb mas tam sim ev lawv lub niag kawm loj li loj lawm. Laj nrog koj sib cav dhau os. Ntawd xwb, yuav kov ces kov, tsam kuv nqa mus pauv nyiaj yuav tshuv noj. Tej niag xov tooj no twb kov, twb tsis tau so kub. Tshav kub heev lawm peb lub no. Nkauj Xwb, koj sav? Yog kuv mas. Nkauj Xwb, koj pab tsi os? Kuv tuaj mus taj laj xwb os. Khwb, cas ib ntus no tsis tshua pom koj li, koj mus dab tsi los na? Nkauj Xwb, tau ib ntus no tsis pom kuv los twb yog kuv hauj lwm ntau ntau thiab kuv tsis tshua khoom xwb. Cas zoo nkaus koj txawv txawv ne Nkauj Xwb? Kuv twb tsis txawv ne los, kuv tsis zoo kuv no xwb mas. Es Khwb, nrog koj tham no xwb os, kuv yuav mus taj laj os. Nkauj Xwb, tos tso mas, kuv qhia tsis koj, kuv tseem tshuav lus nrog koj tham me ntsis na. Khwb, koj dab tsi kuv, kuv maj pais hauj lwm os. Nkauj Xwb, cas koj yuav coj txawv rau kuv luaj li os? Koj puas paub na, hais tias txhua zaum kuv ntsib koj, kuv yeej tseem yog tus neeg qub tab sis mas koj coj zoo li koj tsis lees paub kuv li. Koj paub tias kuv muaj lus tseem ceeb xav tham qhia rau koj tshaj plaws li hos. Khwb, kuv yeej tseem yog kuv tus neeg qub xwb os. Koj hais tsis ces hais mas. Nkauj Xwb, kuv xav qhia rau koj paub tias Vam Ntxwg tus qub hluas nkauj na, Ntxawm na, nws rov qab nrauj txiv rov qab los lawm. Ua, puas yog na Vam Khwb? Vam Ntxwg niag qub hluas nkauj nrauj txiv los ntag. Los es koj pom qhov twg na? Tos ib ntus no Vam Ntxwg tsis tshua nyob hauv tsev os, ntshe yog li ntawd os. Ua tsaug na, es kuv pais os. Kuv mus taj laj los tso, kuv yuav mus nug Vam Ntxwg seb Vam Ntxwg puas paub. Os, cas kuv twb tias kuv qhia rau nws es kom nws mob siab es txhob maj maj mus es nrog kuv tham no na, tseem maj mus taj laj yuav nrog Vam Ntxwg tham thiab. Os, ntshe nws tsis hlub yus lauj, ntshe yus hlub nws xwb. Kav liam thiab mas. Cas tau ntev luaj li no ne. Ub, rov mus saib tej duab hluas nkauj no mas nco tej qub hluas nkauj thaum tshaj li. Kho siab los no ces poj niam tsis nyob thiab. Hais ib txoj kwv txhiaj seb. Ib me nkauj Hmoob ntuj thaum ub, wb ces nim yog nkauj, lawv yog nraug los ntuj hnub tag no kuv dag tsis yuav koj los ciam tag lawm ne. Ib zaug vauv es tseem kho kuv siab tshaj plaws li koj. Puas yuav paub? Me nkauj Hmoob cas tiam neej no es wb nim los ua nkauj lawm thiab ua nraug hnub nram ntej ntxov los kuv tsis tau koj los ciam, yog kuv pom lawm kuv seb los ua neej tag no los kuv tseem nco kuv me qub hluas nkauj tus ntuj thaum ub muaj. Koj hais tsi na? Ces koj nco koj tus qub hluas nkauj yom? Luag tej laj laj nyob tshav tshav ntuj luag tej hais xwb los mas. Koj, Vam Ntxawg, koj nco koj tus qub hluas nkauj ces koj mam li kom nws tuaj ua zaub mov koj noj, txij no mus ces koj tshaib plab los koj mus hu kom nws tuaj ua xwb na, kuv tsis ua rau koj noj li na. Muab kuv ib khoom los. Ua, puas los tsi? Hnub no nws mus ua leej twg ua rau nws chim es yuav los mus ua liab ua ntsuab li no li. Kav liam, thaum nws chim no yog thiaj tau ua ntau yam na. Yog, Maiv los, koj puas nyob tom tsev os? Koj nyob los? Tsis muaj dab tsi, yog koj nyob ces kuv tuaj, wb mus haus npias na. Hnub ib hais li ntawd tsis tau coj koj mus haus npias li os. Los, li ntawd mas ces kuv mam li tuaj. Cas zoo nkaus koj txawv txawv ne Nkauj Xwb? Kuv twb tsis txawv ne los, kuv hais tsis zoo kuv no xwb mas. Es Vam Khwb, nrog koj tham no xwb os, kuv yuav mus tab laj os. Nkauj Xwb. Koj mus dab tsi na? Nyob koj sov sov kuv tuaj lam cuag nws no na. Nyob nws no haj yam kub, peb mus zaum tom sofa kuv nrog koj tham peb los. Sov tau mus no, zaum tom no. Zaum tom no tso kev cuag na. Sov no, sov tag npaum. Sab nraud mus rau mas haj yam kub. Sov no, saib kuv hwj tawm lwg no. Ntxawg, kuv yeej ntshaw ib txoj saw na, neb kuv npau suav li ntawd tag ces kuv xav tau txoj saw los wb tham seb yuav mus khwv li cas thiaj li tau ob peb kis nyiaj, ob peb lab, kaum tawm lab los yuav ib txoj saw rau kuv yom. Yog koj niam, yog koj ntshaw txoj saw no ces koj nyob es kuv mus ua zog yom. Tsis kam os Vam Ntxawg, koj es nej tam tham hluas nkauj es kuv tsis pub koj pais os. Yog tias mus ua zog koj puas kam wb mus tim Thaib teb wb mus ua zog? Lawv hais tias mus ua zog khaws ntses puag nram ntug hiav txwv mas tau nyiaj kawg na. Wb mus yom, wb mus li ua hauj lwm li ib hlis kom tau nyiaj txaus los yuav ib txoj saw rau kuv ces wb mam los tsev yom. Koj puas kam na, kuv ntshaw dhau li os. Koj niam, yog mus es txhawm rau yuav txoj saw es wb twb tsis muaj nqi tsheb mus txog Thaib teb ne, tsam noj mov twb tsis muaj noj ne. Es kawg koj nyob hauv tsev no, koj ua niam koj zov tsev, kuv mus yos hauj lwm seb puas muaj hauj lwm ua, puas lab nyiaj ua nqi tsheb mam pais. Koj ntshaw saw. Koj mus ces koj tsis mus tham hluas nkauj xwb le. Ho, koj niam, kuv cas tau tham hluas nkauj? Tham hluas nkauj mas zoo koj niag Vam Khwb na as. Niam yau los muaj, niam loj los muaj, tseem niaj hnub mus xawb thiab. Zoo li kuv no nyob hauv tsev koj tseem tias kuv tham hluas nkauj cas na. Luag, es twb muaj neeg hais rau kuv tias koj tus qub hluas nkauj a, es koj tham tham na, es nws khiav mus yuav txiv na, es koj chim chim siab koj tuaj zij kuv xwb na. Tus ntawd twb rov qab nrauj txiv los ne, koj twb tseem niaj hnub mus tham tham los ho. Yog, yog, kuv niam zoo li Vam Khwb neb os. Kuv twb yuav kiag koj ua kuv poj niam na, neb tseem nyiag sib tham na, nyiag sib ntsib tom tej na. Yog kuv mas ntshe kuv haj tseem nrog koj txaj muag. Tseem hais tias kuv mus tham hluas nkauj thiab, ntshe qhov nej yuav hais yus es tsis zoo iab liam lam los mus hais luag. Ntxawg, tej neeg ko yog yav tag los txhob muaj hais os. Koj twb paub tias yog yav tag los lawm xwb, qhab nam kuv twb tsis tham yog koj hais mas. Ntsuag hais no, nqa cov khaub ncaws tus mus txhua, txhob hais tas ncauj. Yog li ntawd, lwm hnub muaj nyiaj yuav ib txoj saw kuv. Li ntawd mas tos kuv tawm mus nrhiav hauj lwm ua seb puas muaj hauj lwm ua rau. Nyob twj ywm tsev, koj txhob mus ub mus no, tas kuv pom koj nyas nyas koj yuav tawm pais nyob twj ywm no kuv ntxhov khaub ncaws na. Li ntawd mas, sab dhau os. tsij mus tso kuv tau zoo kawg. Yog qab nqa xab npum ntxhuaj a. Khiav pem nqa xab npum ntxhuaj qab ncaws tso. Ntxawm, Ntxawm, muab hnab xab npum rau kuv mus ntxhua qab ncaws, tsis nco qab nqa xab npum los. Ua pem twg ne? Ntxawm, Ntxawm, tsis mus loj lab kiag thiab los? Tsis ntxhua tej qab ncaws ntawd li lawm ntag. Ntshe dag kuv mus ntxhua qab ncaws nws thiaj tau zoo tawm mus ua si xwb. Txhob cia kuv paub, paub kiag mas tuag kiag. Tsis paub tias tej txiav txim siab los ua neeg laus na, nws thiaj twb los hlub yus ib leeg xwb na, nws twb tsis nco vam khwb ib nyuag qho li na. Tseem siab phem tshaj plaws. Koj mas siab phem tshaj plaws li os. Puag thaum ub ua nkauj ua nraug zoo zoo na, koj tsis qhia kuv ib los li, koj khiav kiag caum hnub mus yuav txiv mas koj paub. Kuv niaj hnub no tseem nco koj, tab sis mas koj nrauj txiv los koj yeej tsis qhia kuv ib los li. Kuv tseem paub los ntawm kuv niag poj niam na. Yog muab xav mas tsis tsim nyog wb ua nkauj ua nraug thaum ub zoo zoo li yom ntxawm yom. Ntxawm, Pam Ntxawg, nws yog tias kuv tsis hlub koj na, kuv tsis yeej hlub koj kawg los mas, tiam sis koj tsis paub tias kuv zoo nkauj no, es lawv cia li muab kuv zij kiag na. Koj paub tias kuv mas nco koj tshaj plaws li os, kuv txawm muab ua hav rau koj na tau peb lub xyoos, ho nco koj li nco koj no mas tsis qab li xwb Pam Ntxawg. Ntxawm, kuv xav tias ntshe kuv thiaj li ua hav xwb no, koj ua hav peb lub xyoos ntag. Kuv xav tias kuv twb ua hav ntev kawg, kuv ua hav peb lub hlis xwb os, koj peb lub xyoos xwb. Koj paub ntxawm, thaum wb tsis sib tau ces kuv lam ua ib siab mus yuav lwm tus twm kiag koj xwb os. Yog muab xav los mus mas yog ib zaj dab neeg ntev kawg nkaus li os ntxawm. Nkauj Xwb puas nyob ne? Nkauj Xwb, Nkauj Xwb, Nkauj Xwb a. Koj los Aib Xyooj, muaj dab tsi os? Nkauj Xwb, los no kuv qhia dab tsi koj. Aib Xyooj, koj hais tsis ces hais xwb mas, koj txhob ua koj tsav tsi ces Vam Ntxawg pom Vam Ntxawg xav yuam kev thiab los. Ua yog Nkauj Xwb, Nkauj Xwb, cas koj nim ntshai tsam ua txhaum Vam Ntxawg luaj na? Vam Ntxawg twb tsis ntshai Vam Ntxawg ua txhaum koj na. Aib Xyooj, koj hais dab tsi ko na, ces kuv tsis nkag siab li os. Nkauj Xwb, kuv twb pom Vam Ntxawg tham hluas nkauj nrad na. Ha, Vam Ntxawg tham hluas nkauj? Aib Xyooj, koj txhob dag kuv, kuv paub kawg los mas. Nkauj Xwb, cas kuv hais dab tsi koj tsis ntseeg kuv li na? Zoo yav tag los koj twb ntseeg kuv thiab sav. Cas nim no kuv lub neej nyuag poob qab zog xwb kuv hais dab tsi koj tsis ntseeg? Yog koj tsis ntseeg kuv mam coj koj pem sav tau mas. Koj tsis txhob tuaj dag tej ko rau kuv. Kuv yeej paub tias koj xav xav ntsib kuv thiab koj xav nrog kuv tham tshaj plaws li, tab sis koj tsis pom qab yuav ua cas, koj thiaj li dag ub dag no kom kuv nrog koj mus xwb os. Kuv yeej tsis ntseeg koj kiag, koj cia mus tsev. Koj tsis ntseeg kuv los tau mas, tab sis yog koj xav paub qhov tseeb tiag na, kuv tsis nrog koj kiag, ces kuv pab ntej koj mam caum kuv qab tuaj xwb mas. Yog xav paub yuav tuaj ntawd hov. Aib Xyooj, Aib Xyooj, paub koj tas mas. Koj ces yeej sim koj tib lub niag tswv yim puag thaum ub txog tas no li. Thaum ub tseem yog hluas nkauj hluas nraug tsis tau sib yuav, kuv tsis tau los yuav txiv los koj yeej sim koj tus xuj ko. Koj niam dag kuv tias muaj ib tug qav mas loj nram hav dej, koj coj kuv mus los twb tsis nim muaj qav kiag. Tib no koj niam tuaj dag tias Vam Ntxawg tham hluas nkauj kom kuv caum koj mus, paub tas os. Koj ces siv tib lub niag maib no rau kuv xwb mas, tab sis tib no kuv yeej tsis lam nrog koj mus li os. Cas tsis pom tuaj li ne? Tej zaum tseem npaj. Cas tsis txawj tuaj ne? Yeej tsis txawj mob siab li ho. Wb tsim nyog mas nqa loo pas lossis nqa loo nplawm tuaj nrog kuv mus na, cas tseem ntsiag to xwb. Nws tsis nyiam hais lus zoo, cas kiag tuaj. Nkauj Xwb, Nkauj Xwb, Nkauj Xwb. Rov qab los hu dab tsi thiab lauj? Twb tias tsis mus tsis mus no los cas pheej yuav ua cuag li ntawd lauj? Paub tag mas cov hu los cov hu cuaj kaum zaus los kuv yeej tsis tawm mus li os. Xyoo, Xyoo, laus tag koj tseem tuaj hu nug neb nug neb tsis paub txaj muag los cas. Kuv yuav ua tej yam zoo zoo es kom lwm hnub mus los thiaj li tau mus saum ntuj ceeb tsheej os. Pais kiag hauv tsev tiag. Kav liam, nws twb ntxub ntxub kuv, pais hauv tsev pliag nws ho yam tsis ntseeg kuv. Nkauj Xwb, Nkauj Xwb, tawm tuaj kuv hais koj. Nkauj Xwb a, koj saib ib niag qav nyob ntawm no na, koj tus tuaj saib saib mas. Nyob qhov twg na? Qav nyob twg na los? Es ntawd na Nkauj Xwb, ntawd na. Twb tsis pom ne. Nkauj Xwb, Tsam no ces yus txawj muag khoom lawm tiag tiag li lauj. Tag kis no na kuv nqa kiag 100 hnab es los muag tib pliag no txawm sis twb yuav tag lawm. Yus muaj hais yus keej kev kas qhais kawg os yog lawm. Ob hnab no ces yog mus pom leej twg thiab ces tsis pub plhaj li ntag. Ub, Vam Ntxawg, koj tus ntawm koj tuaj nyiag tham hluas nkauj puas yog? Ub, tsis yog, nws yog kuv phauj tus ntxhais xwb, nws muaj hauj lwm nws lam tuaj ua si no. Yog koj xav txhob xav ntau mas. Ub, saib os, no koj phauj tus ntxhais ntag. Yog mas, no kuv phauj tus ntxhais thaum ub peb kawm ntawv ua ke os. Es cas neb ho tuav tes rawv mas kuj txhais tau tias koj liam heev. Ub, yog, cov qub phooj ywg no mas koj tuav tes cas los tau lawv tsis twg os. Paub kawg mas ua no, neb yuav neb ua si no paub tias neb qhuav qhuav qa lawm yuav es pob kws noj. Yuav ib hnab los ob hnab? Ub, tsis nqa nyiaj tuaj. Yuav kiag mas, paub tias koj muaj kawg koj tsis muaj los hluas nkauj twb muaj ne, muaj hluas nkauj cov yuav los pob. Tsis tsuag yuav kiag, yuav kiag. Tsis yuav, nws tsis qab yog. Nws tsis qab ne, pob kws los twb tev tev os, twb tsis khwv zoo tsis yuav. Thiab wb ua si no ces coj wb tsis nqhis thiab. Ua, txhob dag dag mas, hluas nkauj twb nqhis nqhis no koj ntsia nws twb nqos nqos qhuav ncauj, qhov ncauj qhuav tag no na. Yog mas Vam Ntxawg, ib nyuag qhov sib ntsib xwb ces nws ntev no koj lam yuav noj los mas los nrog pab nws yuav ib hnab. Ne ne ne, yuav yuav yuav, yuav kiag mas. Tag kiag mas kom nws kheev nyiaj. Tsis yuav. Yuav kiag mas. Vam Ntxawg koj nplaum diam. Ua li tsis yuav kuj tsis yuav, kuv mus. Yog koj tseem tsis yuav thiab ces kuv mus no mus txog tom tsev qhia niam Vam Ntxawg na. Tuaj mus tau lub sij hawm yuav tham nkauj no tiag. Yuav kuj yuav mas. Ib hnab cas lawm? Ib hnab 20 phav kij, tiam sis yog koj yuav ob hnab no ces ua ib hnab 10 phav kij koj xwb mas. Ib hnab 10 phav kij. Yuav ob hnab ib leeg ib hnab thiaj li os. Yog yuav ob hnab yom. Muab nyiaj los. Ub, kuv tsis nco qab nqa nyiaj tuaj, yog koj yuav noj ces muab koj li nyiaj lawm. Ub, Vam Ntxawg, tseem li ntawd thiab es cas thaum twg los koj puas tsis nqa nyiaj tuaj li lauj? Ub, thaum sib ntsib txog tav no, thaum kuv tsis tau yuav txiv tseem ua nkauj nraug los koj yeej tsis nqa nyiaj li na koj na. Ub, hnub no los tseem tsis nqa nyiaj thiab. Koj mas, twb tseem ib has npau peem peem thiab yom koj na. Qhia los qhia los mas. Ntxawm, suav dab tsi muab kiag los, tej nyiaj no khuv xim txog muag rau hluas nkauj. Kuv mam suav kuv, yog tias yog ho tsis nto no los kav liam kuv. Koj muab ib nto tau, kuv tab tais os. Kav liam mas, muab cov ko rau qhav koj li. Koj yuav coj kuv mus qhov twg na? Mus mas. Kuv paub koj tag no mas. Xav coj luag mus ua si ces hais zoo xwb. Tsis yog na, yog tias pais ua si xwb kuv yeej tuaj hais koj zoo mas. Coj koj mus saib qhov tseeb xwb mas. Kuv tas tsis yuav no tab sis mas pem tau li kab kawg yom. Tsis mus koj saib cov lub ntawd kav dab kuv no pob. Koj saib saib. Koj twb tham hluas nkauj dab tsi? Tsis yog hluas nkauj na, phauj tus ntxhais na no. Phauj tus ntxhais, es yog tus phauj twg tus ntxhais na? Koj niam koj paub koj yuav kuv tas no twb tsis khiav cov phauj cov kwv tij. Ntuj, koj cov phauj kuv paub txhua na. Koj yog leej twg tus ntxhais na los? Koj yog kuv tus phauj twg tus ntxhais na? Koj yog leej twg? Qhia kiag los, koj yog Ntxawg tus hluas nkauj puas yog? Twb yog. Ntawd koj tsis yog peb phauj Yaj tus ntxhais mas yog? Phauj Yaj, phauj Yaj twg na kuv tsis paub li. Tsis peb tus phauj Yaj mog. Yog koj twb tsis paub na, hais tau tias Vam Ntxawg tab tom dag koj na. Ua tas kuv twb hnov nkawd tham lus qab zib tag na. Ne, koj tias koj tsis tau tham lus qab zib na, nws yog peb tus phauj tus ntxhais xwb. Ua cas Vam Khwb hnov koj neb hais lus qab zib cuag na? Ho yog Vam Khwb, ntshe koj pob ntseg lag los koj hnov twg na, wb hais cas os? Yog Vam Ntxawg, cas kuv tsis hnov na, ua tas kuv twb hnov tas mog. Kuv twb hnov neb ua hav tau peb xyoos es, tsis yog ntag? Es yog koj mas tau ua hav tau peb lub xyoo ces yog kuv ho. Ne, ua cas nws hais tias nws ua hav rau koj peb xyoos diam na los? Tsis yog na, pab, nws ua hav rau nws tus hluas nraug na pab. Kuv yeej tsis kam kiag na, tham kom tag no tso na. Tso kuv na, tso kuv na, tso kuv na. Ces mus li na ha. Nyob zoo Vam Khwb, twb yog hais tias kuv nyuam qhuav nrauj txiv los. Yog, koj nyuam qhuav nrauj txiv los? Tos li Vam Ntxawg neb sib tham tiag puas yog? Kuv qhia koj paub, Vam Ntxawg thiab noj kuv qub, kuv tsis noj Vam Ntxawg qub. Cas maj mus loj los niag Vam Khwb ntawd na, kuv twb tseem xav hais tias kuv yuav ua kiag thaj no rau no los, ua cas tsis maj mus luaj tiag. Tau ntsib kuv xwb, yeej ntsib kiag kuv tus no lawm na. Koj ntsib Vam Khwb no koj tseem tsis tuag kiag rau kuv thiab mas, tseem tawv mas. Koj naj na Vam Ntxawg na, nws twb ua hav rau kuv peb hlis na, koj tseem tsis ua hav rau kuv peb lub xyoo mas kuv tsis ua kiag. Cas maj mus luaj tiag. Niam, koj mov noj tshaib plab. Tsuag, txiv, txhob tuav kuv. Ua niam txiv, luag tsis pub tuav li cas na. Txhob hais no, cia mus ua tshais no. Koj tuaj mus tham koj tus hluas nkauj ne, koj mus hais kom nws tuaj ua mov koj noj xwb mos. Yog tsawg los tsawg los los hais txaus nkaus rau nws hluas nkauj. Ntawd tsis yog hluas nkauj na, phauj tus ntxhais thaum peb kawm ntawv ua ke. Koj txhob dag. Dag cas na, Vam Khwb twb qhia kuv tas os. Koj sim saib tom ntej no na, yeej tsis pom ib zaug ntxiv li ho. Koj txhob xav ntshe kuv ruam ruam kuv tsis paub, kuv twb paub tag. Tus ntawd yog koj tus qub hluas nkauj lub npe hu tias Ntxawm xwb los ho. Yog, twg los koj paub xwb no no, yav tag no los tso tseg, tsis ua tshais no. Tsis ua. Tshaib plab. Tsis ua ces peb tab tuag li ho. Kuv yeej paub kawg mas, koj nco koj tus qub hluas nkauj, koj tus qub hluas nkauj ntawd ces yog tus koj tham ua ntej koj mam tuaj zij kuv xwb mas. Koj tuaj zij kuv los yog koj tuaj zij kuv twm nws xwb mas. Tus ntawd twb yog koj tus qub hluas nkauj ne, tam sim no nyuam qhuav nrauj txiv los ne koj thiaj muaj sia. Tsuav, txhob sib ceg qub hluas nkauj hluas nraug, sib ceg twg ces npau taws ho no na. Koj tus neeg koj mas txij no mus mas koj ib taws kuv ib taws, koj ib taws kuv ib taws na. Laib kawg los mas, siab phem diam. Koj txhob xav tias ntshe koj yuav tau dim kuv, koj yuav tau mus tham hluas nkauj lawm na. Koj ib ruam yog kuv ib ruam ntag ko. Lub niag ntuj no yuav mus nqaim tag npaum li. Twb coj Ntxawm wb mus tham kom deb tshaj plaws no los tsov tom Vam Khwb no tseem tuaj qhia poj niam lawm thiab ne. khwv pob. Kav liam mas, ib thaub lawm. Koj niam, yog koj pheej caum kuv los ne? Caum mos, koj twb tsis tsim txiaj ne. Tham hluas nkauj tham hluas nkauj ces koj ib ruam kuv tsis ib ruam mos. Yog, es kuv mus hoob nab los koj tseem caum thiab. Xu siab dhau. Nyob twj tom tsev. Kam yus nqa kuv tsho mus tsev xwb tiag, kuv mus hoob nab. No meem txom dhau tsis pais. Nyob hauv online no los cas tsis muaj dab tsi zoo saib li thiab. Cas yeej tsis hnov suab sab txog Vam Ntxawg thiab Nkauj Xwb nkawd li ne. Tsis yog hnub ib coj Nkauj Xwb pem ntawd tag los tsis yog ob niag los txog tsev tsis sib haum, tsam sib ntaus sib tua tuag as. Yuav tau pem saib, yog kuv tsis nco qab tawm pem saib li thiab. Nyob ne. Koj mus tsev, koj mus tsev kuv pais thiab. Mus tsev. Tau kuv mus. Nyob twj ywm tsev na. Nyob tsev na, kuv tsis nyob na, kuv nrog koj pais na. Thaum twg los thaum twg los caum, tso si caum li na. Caum mas, tso yus tso quav los caum tag li mas. Ces pais. Koj niam, koj tsis txaj muag los? Txaj muag dab tsi? Loj, pais hoob nab no ne. Kuv pais thiab mos. Yog koj yuav pais koj pais ne. Koj nyob no kuv kuj nyob no xwb. Koj niam, koj niam, cas kuv meem txom rau koj li, tso zis tso quav los koj caum kuv qab tib ntxiag li. Npaum koj es kuv tsis pais hoob nab no. Es koj tseem mus dab tsi thiab na? Ob, cas twb xav hais tias yuav sib ceg no ua cas zoo nkaus tseem sib hlub tshaj qub tuaj thiab na. Mus hoob nab los yuav pais ua ke li thiab no. Nkauj Xwb, cas koj ua kuv qaug zog luaj. Cas Vam Ntxawg twb hais tias ob hnub peb hnub xwb nws tuaj cuag kuv no na, cas tseem tsis pom nws tuaj li ne? Nws ua dab tsi ne? Ntshe kuv pais cuag nws tsev pob. Tsis tuaj nws nco nws thiab na, nws twb hais ntawd, nws siab tawv qhawv kiag txog pem tom nws tsev. Mus saib nws ua dab tsi tod, nws siab tawv qhawv kiag pais saib. Ua cas qhov rooj kaw ne, koj tsis nyob tsev los ho? Tsis nyob tsev los, sab tod soj. Cov dej no qis neeg nkaus li os. Ntov rog aub los yog neeg na? Kav liam mas, ces tuaj ncaj thiab, ces aub xwb os. Tsis muaj na, tseem ntov dej rau kuv thiab saib tsis tau kuv li. Tsis nyoog ntag, kuv pais nram qhov cov rov qab tuaj dua xwb, saib tau tej lawm, ntov dej rau tej thiab.